kupu-kupu dahen lai kamari inyo cando itu tapun ami-ami nabi lalang dalam bele inyo mengaku gadi di rumah anak ngene-ngene. Jania ayenyo batang pasaman tapian mandinan jando-jando urang nan lamo lape dari tangan rang sungai ayo kagantinyo urang nan lamo lape di tangan rang sungai rumbai la kagantinyo. Tinggalkan tapu ami-ami bilalang kupu-kupu sayang udah kami bagikan lanan warna biru tapu ami-ami lala bilalang dalam bele acok aku gadila 2 kali baranak kete tapu ami-ami lala bilalang ramu-ramu malang dendak balaki tio marango. Jania ayanyo batang pasaman tapian mandi nana jando-jando dalam babini oe bain sayang itu nana gadang pahalun bain sayang itu nana gadang oe pahalun. Kelo baliku batang sinurui ikan juta sapi balarangan kota dorong dagang juala surui anta ko udah dalam pinangan kota dorong dagang juala surui anta ko udah dalam pinangan tapu ami-ami abilalang kupu-kupu sayang udah ke kami balikan adena ya baju tapu ami-ami abilalang kupu-kupu sayang udah ke kami balikan HP.